mwa iwe. Ndi mawu ankwati ndi ankwatibwi sadzamvekanso konse mwa iwe. Pakuti otsatsa malonda anu anali omveka a m'dziko. Pakuti ndi nyanga yako mitundu yonse inasokeretsedwa. Kodi zikumveka iti? Amen. Tsopano mukafika pamenepa, ameneyi ni mulosi, ameneyi ndi mneneri, akutukula maso Yohane pa chisumbu cha pachimo, akugwiritsa ntchito mawu akuti ni nyanga yako mitundu yonse idasocheretsedwa. Now, pa mawu amenewa m'mabaibulo a Chiheberi ndi Chigiriki mukapeza kuti ndi kumene akuyamba kutchula tsopano za famakeya kapena kuti famasi. Wayamba kutchula nyanga koma mu chigawo cha mankhwala mu dzina la famasi kapena kuti famakera. Ndiye kuti tayamba kulowa ku nyanga za mtsogolo zimene zidzasocheretsa wanthu. Muyambe kundimva ni mzimu wa khutu la uzimu pa chinthu chimenechi tsopano. Satana watenga mankhwala ngati chida chotchedwanso nyanga chimene adzasocheretsere mitundu ya anthu kutsogolo kwa nthawi, maka mu m'bado uno wa makono umene inu ndine tikukhala. Tamvera, kunja kuno Angerezi akukonzekeresa mitundu imene idzakhale yosaopa Mulungu kapena kuyamba kupanga m'bado wina wa wanthu. Chigawo chimenechi chachiwiri ndalowachi tsopano ndikufuna ndibwere ku ufiti umene inu ndine tikulowa lero mopanda kugwiritsa ntchito mankhwala achikuda, nditero kulankhula kwake, kapena mopanda kugwiritsa ntchito mitengo, kapena mopanda kugwiritsa ntchito ubwebwe ngati manena kuja upita kumanda kapena kupita uku. Kuli ufiti umene ukugwira ntchito umene Satana akupanga ku dziko lapansi m'masiku amene tikuponda wanu. Kodi zikumveka makosana? So tamvera, Satana watipangira chipangizo kapena ndondomeko imene ikutchedwa kuti metaverse m'Chingerezi. Metaverse yo ni chizungu koma ndiye ufitiwo, witchcraft in science. Kodi numveka hivi? Amen. Kuchokera ku chipangizo chimenechi tsopano anthu ambiri pang'ono akulowa mu ufiti. Choyamba akunena kuti metaverse ndi futurism and science. Mtsogolo mwa nthawi, tsogolo la wanthu amene adzakhalepo kuyendesa nawo dziko lapansi mu new world order. Pamenepa ndikhala ngati ndikukunyemerani pang'ono chigawo chakummawa chija. Amen mpingo. Amen. Tachera khutu. Chachiwiri, metaverse akuti ndi future ya internet imene akuyikonza nkhani yosausa. Mwa njira ina akuyitchanso kuti world warecraft, wea wake wa waya wachitsulo wa metal. Kodi zikumveka izi? Amen. Now, dzikoli amene akuyendesa ali pakalikiliki pokonzekera boma la Satana mu new world order, limene bomalo
adzayendesa limodzi ndi ziwanda. Pafunika kuti anthu odzakhala nthawi imeneyo adzachita tapu system yakayendedwe ka ziwanda. Ziwanda zimata chingapezeke kuno in 30 seconds chikhoza opezeka ku Phalombe. Kodi zikumveka izi? Pakufunika so anthu adzachita limodzi ndi ziti ndi zimenezo. Now pofuna kupanga gulu limeneli la anthu amene adzachita tapu system ya ziwanda, koma ni anthu oti lero sisiwanda abadwa ngati ine, pakufunika kuti anthuwa takonzere system ya network ya mawaya imene idzidzagwirizana ndi thupi lawo to that internet, to that system. Tita akufunika kuti munthuyi mkati mwake pakuti waya kapena network simagwira popanda mawaya. Kodi ine mukundimva? Akufunika kuti munthu amene chimugwira mukamamva papa ine nda halo ni waya mufoni mwangamu. Mukundimva? Amen. Walumikizana ni chani? Ni waya wina. Sopano haloyi akupezeka mufoni mukha chifukwa ndi kumene kuli waya. Nangati kadzafuna munthu kuti adzizapezeka pa the same time ali ku America, same time ali ngati mmene ikuchitira foni munthu itinta ndi pamene achina Bill Gates anyamata Microsoft, anyamata data, anyamata technology, ndi pamene amati pakufunika kuti mthupi mwa munthu muyambe kulowa mtovu kuti mukhale chiwayawaya kuti adzakwanise kupanga communicate mu system ya metaverse imene ikubwera kutsogolo. Kodi ndikumveka? Amen. Umene ni ufiti umene anyamata ophunzira kuti akupanga. Lero chikuchitika ncha mwatenge vanthu amene anabayisa makamaka mupite ku Australia chifukwa kumene anthu abayisa katemera mpaka wa nambala 4 mukayimve zimene zikuchitika kumeneko. Mukancheke munthu ndi akatulutsa cha magazi akayende pamene mwayikapo, ndi mukacheke munthu amene sanabayise akayende magazi. Mwakadziwa kachaka bulangete kaleya kamabwera pamwamba pa magazi akamauma. Mwakadziwa? Aha, mukagwira kamenewo kamagazi osabayisa mukakaona kuti mukakagwira kapamwambako magazi osabayisa kakapanga chonchi. Mwaona pango wangawu? Aha, mukakagwira magazi a munthu amene wabayisa mukakagwira mukakapeza kuti kadakali cha chongokere chauma sichikapindika kutere chikauma gwa chonchi. Kodi zikumveka izi? Now mukakayamba kutenga kachikopa kameneka koumaka muzikakayang'ana mukaona kuti osabaya uja basi chikubwera kuti nchakuda basi aka kakayamba kukupasani kachitsulo-tsulo ngati kazimbiri-zimbiri ngati kachakamaoneka nthawi zina madambo akamauma kama yalakena kache pamwamba pa madzi. Aha, kachita ngati kanyezimira chonje pakachitapu. Mwakadziwa? Aha, mukaona kuti kameneko kayamba kuoneka pamwamba pachanipo pa magazi. Mchaka lero woyambayi lerolo tabayayo kameneko singakaoneki. Wachiwiri sikakutanime pakufunika akatemera wafika mpaka 4. Now tachedwa tichalire vana. Kodi mukundimva? Ndiyo vana kuli kuizingidwa ni chakisu akuizingidwa naye suyambira kwa badwako unkuizinga naye 2 weeks wachikuku kwinako wajani ndiye kuli wakolera kani yofuta mpaka waya wakolera ulendo
wa polio tizipita mpaka pamene mudzancheka amene magazi akewo azasiye kutere azisaoneka kuti katani pamwambapo kauma kapanga cha meto kapanga waya. Makosana tikupita ulendo wa utali wa ufiti wa Satana ku dziko lapansi. Okondedwa, zimene nufotokoza panuzi ndi zimene Frank Joseph Ethani ankatiphunzitsa mu chaka cha 2009 kuti chimenecho chidzayenera kuchitika. Ine sindiudabwa 2009 amatiuza zimenezi kuti kutsogolo chifukwa plani ikuyambira pa 2020 kufika 2030 saka zimenezi china chake chidzakhala chitachitika. Ndiye ndi mtunda umene tikutaniu tikuyenda. Kodi zikumvekana Mulungu? Amen. Ufiti tsopano wafika pochoka kumene inu mukuganizira kuja, tsopano wayamba kukhala wina wapaderadera. Tamverani makosana, ufiti umenewu, ufiti woyamba wa njira zimene akupangazi akutcha kuti left and right hand magic. Mu left and right tsopano pamenepa ndakulowesani kukalasi. Kodi zikumveka? Nuulula mayeso amene tinkaphunzira ku sociology of American Wika, umene bulutu unendapita kukatenga zikalata za ufiti wa technology. Kunali ufiti umene ndiye number 1, left and right hand magic. Imakhala m'manja mwa munthu imene anawagawira azipembedzo, headed by TB Joshua ndi anzake. Hand magic, left and right. Takhala ndipo mwipo ndi nyesi ya mdzanja la munthu imene kungoti choncha akulu wanyamuka pamene akazimenyesa kuchipo pako anoid unena kwa kamatero left and right. Kodi zikumveka? Kachitsulo kameneka, kachipangizo kameneka, kaufiti kameneka, ine kama ndibweresera $1,800 every month kuchokera ku Synagogue Church of Nation, kulipidwa khani zosausa makosana. Ndiye chimenechi muchichenjererenso anyamata amene mumafunafuna Mulungu kumakachiso siyana. Malomo akakumana ndi Mulungu mumakakumana ndi left and right hand magic. Kodi ndumveka ba? Amen. Amen mpingo. Amen. Michenjeza ine kuti simphamvu tu za Mulungu mukuziona chisawa wanzisakasazi. Ai ndi left and right hand ya magic. Kodi zikumveka? Ija yoti mmene ndatera papamu ndiye kuti chala chapakati chichi chikufufuza pamenepa ndiye chikulondolera pa zimene ndi unenazo, ndiye chindilozera kuti koma uyo amene akundilozerayo zimene ndidzanene pano, zimene ziwanda zikundiuza ndi amene andilozerayo ndendende alephera kuti ine ayayi inu yayi no that one no yeah you that man ni Chingereza zathu Chingereza that man basi maona mani wakuta akubwera akangofika pamene pamuone left and right hand magic mmene iwasamgazile. Hey, iwazina lako ni wapita unabado 1974 udabalira kuchipatala cha Bodo abambo wako na Johnny iweyo wanu kumudzi uchileka mukuti mudzi mwatani mu
Makunje iwe unachokera kwa makunje kumena kundiuzira kuti kwa makunjeno uli kulira ngwatu pamenepo akusambukaza zinja zotiwa kuti koma abale uyuyu ndiye mulungu. True man of God, left and right and magic. Kodi zikumveka? Amen. Ndia imeneyi ndi imene tsopano anaipanga ndi kuyilowesa mu malinyi amene kumalayi kuno akugulisidwa ku mashopu ena pepani olembedwa Santa Plaza. Mwina si yakoyo mwenye koma nzako amalemba Santa Plaza ine milandu ayi. Amen mpingo. Amen. Ndi kumene akugulisa malinyi aja a left and right. Mukaone sesa nyamata amenewa salephera zikafika pamenepo. Kodi zikumveka? Ikachoka pamenepo ayamba kuyipanga ngati kokolera tayi yachitsulo kachi wakaziwa ndi amayika 5 star pakatipa kapena krokodilo. Kodi zikumveka izi? Mamajiki Satana akuonesa ufiti wake ndipo zipembezo za sweka kulondola left and right hand magic headed by. Kodi zikumveka zimene zokondedwa? Mulungu wamkulu pamenepa ndi amene amamutcha kuti Kalaino. Kodi numveka pa ulendo wafika pa ufiti kale kuchalichi. Amen mpingo. Amen. Ndi masenga amene sataniki amapanga ndipo magulu ambiri a sataniki amagwirisa ntchito chida chimenechi. Tamvera, nyanga zimenezi mphamvu zimene mumaziona kumakachisi wenazi zikuonekera m'machalichi osiyana-siyana amene amazitcha kuti ndi akhirisitu. Sopano kuyipa kwake kwa hand left and right hand magic napo iweyo sumaloledwa kukhala mbusa wopanda kumagona nasikana ntchalichimo. Umayesesa kuti ukhale ndija chifukwa nsembe yake ndi chisembwere. Simunawamva mbulanda munyatagwira munamva simunamva za profeti kuti adakapezeka ku nyumba ya msungwana munamva lokhala numbonitu nuziwa kuti ndu iyi sinanga mmapita. Zavuta. Amen. Amen. Ndi nkhani zosausa kwambiri. Makosana ndimafuna ndinene kuti kodi masenga amenewa amayenda bwanji. Pali njira ina imene akuyitchanso kuti folk magic law. Njira imeneyi awa ndi masenga amene ochiza anthu amapasidwa kuti akachize nawo anthu, koma choyamba umakhala kuti ukupereka kaye matenda ku anthu ndiye ukataniso ukachizenso. Kodi zikumveka izi? Amen. Ulowetsa matenda nukataniso wekha kukachizanso. Mitundu imeneyi ikuchukisanso anthu wotchedwa wopempherera nzawo kuti akuchiza anthu odwala. Amayi ndi abambo, dziwani kuti kuchira kuli m'manja mwa Mulungu. Munthu amachira Mulungu akafuna osati ine ndikafuna. Kotero kuti ngati ningafike poyika chikwangwani kuti atayibwa kuchiza anthu ndiyenera kuti ndapeza kachipangizo kamene ndikudziwa kuti mkanga mmawa munthu
sandilanda, koma za Mulungu sungakhomere chikwangwani, chifukwa Mulungu amapanga akafuna. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene zokondedwa? Sono kodi ufiti unaenda bwanji ku dziko lapansi? Kuchokera pakalekalepo zinkaenda choncho ndithu, koma panopa ndakubweresera ni chaka cha 1980 ndi chaka chimene anthu ambiri ku dziko lapansi anatsegula mtima wawo kumasenga. Kodi zikumveka izi? Na mmene tikupita ku zaka zimene tikufika lero, nawonso opanga zipangizo zimene akuzitcha kuti metaverse akupezerako mwayi kutsegula kwa munthu mubongo mwake, kutsegukira ku ufiti kunamtengera munthu yonso kukakonda zinthu zamakono za nyengo yathu ino. Pomatsatira tekinoloji, munthu wapereka mwayi kuziwanda kuti zikhoza kupeza malonja mkati mwace. Na chimene Satana wapanga pakadali panopa muziunika tsiku lina lizabwera nzithunzi pang'ono kuti lidzaoneko. Munthu wopangidwa kuchokera ku metaverse ayamba kuoneka wanthuwa ku China apanga, Russia aliko, Australia aliko, ku America ku Las Vegas aliko. Zafika pakuti tsopano munthu ali ndi mwayi okagula mkazi kapena mamuna ku shopu, akachikhazikapo chinthucho ndi cha nzeru kwambiri kuposa nda munthu. Abambo akangoyamba kuti ndimati mutanditengera madzi nukatenga, iwe sunatchule, icho chatani kale chamaliza. Chikumafika muyezo wozindikira pang'ono chimene iweyo ukuta ukufuna, koma ndichopanga. Wanthu azikwatira zidolezo. Kodi zikumveka izi? Amen. Inu posachedwa pompa amene muli mmafoni simwaona kuti ayamba kupanga asilikali amaloboti? Mwaona? Munamuona bodyguard uja wa mayiko asilamu? Kodi mukudziwa chimene chija kuti ndi champhamvu kuposa asilikali ambiri, ndipo chili ndi kuthekera pamene chili paja chimachita monitor 620 meters. Chilichonse chimene chanyamula chisulo chili mthumba chimene chimakhala chikuta chikudziwa. Thupi lonse lija ni chinthu chakuti kenakake kungobwera chikumabwera ni kuvindikira presidentiyo, palibe chipolopolo chimulowe. Chili very sensitive, koma ni bodyguard wochita kutani kupanga luso likuyamba kupanga wanthu. Na zambiri zimene tikulowa nazo mu ufiti lero ndi za tekinoloji, ndiye dziko silikudziwa kuti tikulowa mu ufiti chifukwa kulibe mitengo imene kugwiritsidwa chani ntchito. Makosana tsopano tayamba kuyandikira dziko la kwathu, pakufunika mpingo wa Mulungu muyambe kuzikonzekeretsa kulimbana ndi njira za Satana. Chaka chino ndi chamawa njira zimene Satana akupanga ndi kuyika kupapatiza, akufuna kuonesetsa kuti aliyense akhale atasayinira mfundo zopembeza Satana tikamalowa mu new world order. Kodi zikumveka izi? Amen. Amayi ndi abambo, ndamaliza chigawo chachiwiri. Pa chachiwiricho ndikuyamba chigawo chachitatu cha ufiti. Ufiti umenewu ukudetsa nkhawa kwambiri chifukwa akutcha kuti
goddess, witchcraft, milungu ya ikazi, ufiti wa chikazi. Ndiye mufiti wa chikazi simaphunzira ufiti wa chikazi mpaka mutapita ku Marine Kingdom kapena mutapita kaye pansi pa nyanja mukaone chikhalidwe cha azimayi aja akuti kwina ndi nsomba kwina ndi munthu pansi pa nyanja. Ine ndayima panoni ndapitako 6 times ndiye ndili ndi nkhani za ufiti umenewu umene kwambiri mamembala wake na azimayi kuchokera muzopachika sakumvatu watu. Zayamba kuoneka poyera mfiti zimenezi zimene tsopano zinali zobisika ndi zosaloledwa ku chipembedzo cha Satana. Ndiye kuonesa mesh ya mitundu iwiri, uku red uku cha black, imene lero ikuoneka Blantyre Lilongwe Nzuzu Zomba. Ngakhale umwe amataniso amadusa mudzi muno tili nawonso asungwana otukuka, asungwana ozindikira amene akuvala meshiti imene. Ufiti wapoyera nutamba atu umene uti chifukwa ndi kusanduka kuchoka kuchikhalidwe chako chionekedwe chako kusanduka cha mtundu wina. Ufiti tu umabwera pamene munthu ukupanga transform kuchoka kuchimene unali kubwera ku chinthu cha, ndi pamene pamabwereka chithunzithunzi kakuti munthu ndi mfiti. Now chionekedwe chomwe chija mukuchiona chija kuti ukumeshi iuyenda mpaka kudzafika mmatakomu yokhala ngati ka brown kuzipita ku black, zina za red zina za green atapota. Kodi zikumveka ayi? Amen. Paka dakhala kuti mfitizo apa zilipo nkadayirana imodzi kuti tandiuze mmene zimakhalira zimaoneka bwa akadakufotokozera ndi kuti zona bambo wakulondola usiku asungwana tikunena tunkhalamba zija tikunena sotu inu asungwana ndi anyamata amene mudalowa ufiti umasinthika munthu. Amen. Umasintha ndi kuyamba kuoneka mtundu wina. Ndiye chionekedwe chomwe chija ndi chimene chimaoneka so usiku. Kodi zikumveka izi? Amene mudayenda nthawi zina nkuchita tsoka mudakumanako ndi malo ena ndi nkhalango koma pakuwala ngati pakuoneka ngati ndi magesi chonchi koma palipa cha pachire. Mukamapanga meeting pamenepa aliyense wamkulu wang'ono mumakhala lefulo yofanana yachitsikana. Ndiye kavalidwe kake kamaoneka ngati zimene mukuziona lero zija. Koma lero chifukwa zabwera kumakono zabwera pa mtunda panja ndiye sanena kuti nchizungu. Ndiye wanthu tikuganiza kuti tikupanga cha chizungu koma titajoyina chani sataniki. Mpingo wa Mulungu ndimaliza ndi mfundo yakuti tayandikira kumapeto a nthawi ya pansi pano. Zinthu zina zimene dziko likupereka ana Mulungu tizisamalire ndipo tisachite nawo chifukwa pang'ono ndi pang'ono dzikoli likutilowesa mu ufiti wopanda mitengo koma ugwiritsa ntchito mawaya. Kodi ndikumveka eti? Amen. Ndipo posachedwa tsopano m'misewu tiyamba kuona anthu opangidwa ndi mametaverse awo komanso ziwanda zenizeni zayamba kuonekera ku dziko lapansi. Kodi zikumveka izi? Lero mwafunse madalaiva anthu amene amayenda usiku kwambiri ni madalaiva. Kodi zikumveka izi?
akumadusana ndi zinthu usiku. Iwo akamaona 1 midnight msungwana akuta akuyenda basi kukweza magalasi nanga ine nitenge mkazi azangokhala nyambo afuna undipha akandusa kuyang'ana pamira chonchi aona kuti sakuoneka. Kodi zikumveka? Kapena amuona ngati amawoloka wasiya sakutaniso sakuonekanso. Zinthu zina zachilendo zutuluka kusonyeza kuti tafika kumapeto. Ufiti uja tsopano wayamba kuonekera poyera. Fachake mpingo wa Mulungu tiye tidziwe kuti tafika kumapeto anthawi yapansi pano. Ana Mulungu tigwiritse chimene tili nacho, chifukwa Yesu wasala pang'ono kubwera. Malingana zizindikiro zimene zikutani zikuoneka. Kodi mpingo wa Mulungu, ineyo masana wanu ndimatindira nkhuleko chinthu chimene ndafotokozachi kungokupasani chidziwiso china chake mkati mwanu. Pomaliza, ngati iwe ndiwe mwana wa Mulungu, lero tapeza kuti ndekuti ufiti Baibulo likukudziwa, ndipo ufiti wochanidi ulipo. Kodi zikumveka izi? Chifukwa chake ana a Mulungu kumadera ngati ano kumene mfiti zonse zilipo, ndimafuna ndikupatseni chinthu chimene mfiti imachiopa. Number 1 ndi pemphero. Mwandimva kodi? Mukundimva kodi? Mwatenga ana wanu mwayike malo amodzi, zumveka, mugwade pansi muyambe kupemphera. Mukapempherera wanawo pamodzi ndi gonani mutapemphera tukoma nchoonadi. Chimene chimachitika, angelo akumwamba amabwera kudzayika defensive mechanism pamanyumba anthu opemphera. Ine mfiti yakale ngakhale mfiti zalero zivomere. Adabwera akuwuzani kuti mbale kunena zoona makosana manyumba atumwa anthu opemphera mumakhala tulindimuka kugwa tawa. Chifukwa tikamapita pakhomopo masiku amenewo, nyumba imene yapemphereredwa, zinthu ziwiri kapena zitatu zimachitika. Number 1, ukapeza kuti nyumbayo palibe. Kodi zikumveka? Ukapeza kuti nyumbayo palibe. Number 2, kugwesedwa mphayi uli komweko. Si pano mwina ndi nyumba iyo ndi unama ngati akuvomerera mtima. Number 3, ukafika chimene chili common kwambiri, chimene mfiti zimaona zambiri, mfiti zambiri chimene zimaona m'manyumba mwa anthu opemphera, ndi kuyaka kwa moto ozungulira pa khomo la munthu. Now light sioneka ngati moto weniweni mukudziwa ujayi, koma light yakuwala kuja kochititsa manyazi ngati masana. Ndiye mfiti matalikira kuthawa kuwalako mapeto wake nkakaponda yapo. Ndi wana omwe andiona usiku takuone wana wake kuti anagona. Chitetezo cha ana Mulungu chagona mupemphero. Kodi ndikumveka ine? Amen. Ndi chifukwa chake pemphero musamaliyese chinthu chophweka. Wana a Mulungu ku dziko lapansi akupulumuka chifukwa cha kupemphera. Ndi chifukwa chake Yesu atabwera ku dziko lapansi, chipangizo chimene anachidalira chinali cha kupemphera. Mmene amakayesedwa ndi Satana amapita kokapemphera, anali kuchokera kopemphera. Inu ndine tiphunzire kupemphera, ndiye chitetezo chathu. Pemphero la oyera mtima makosana, palibe mfiti imene imatanipo
talepherapo ife. Koma chenjezo langa lomaliza ndi akhirisitu opanda nzeru amene amakhala kuti sali mchiyero amadalira baibulo lipogona akuti ndi amalida zomvesa chifundo. Kodi zikumveka izi? Amayi aja adatchuka mbulantaya nthawi ina yake, adatchuka azimayi ambiri, ndiye mmodzi mwa azimayi amene. Kodi zikumveka izi? Lidambirira ife nkukakankha ka baibulo ko kangala uko chosachotsa zovala kuyamba umeta ulindo nazo. Baibulo lili pati pompo ni mapepa alatwa. Iwe yindakwa, iwe mfiti, iwe wanyanga, iwe uhule ukasamira ili uganiza kuti ndiye likuthandiza. Iwe uchokera kotamba, uchokera kwa kupha, uchokera kuchigololo, ndiye usamira ichi uli amene wali pa Mulungu ndasamirawa pasopo. Kodi zikumveka? Ndi pamene mtima wanu ukulumikizana ndi Mulungu, ndi pamene Bible limakhala mawu a Mulungu. Koma mukachoka kwa Mulungu ndi mapepa alatwa. Kodi zikumveka izi? Ameni mpingo. Chifukwa chake pemphero chikhale chida choyambirira. Mpingo wa Mulungu nthawi yanga ikundiwuza kuti ndime pamenepo, koma pano sindikuchoka ndipereke mpata wofunsa. Koma ndisadafike kumeneko mundilole kuti ndipemphere. Kupempheraku nupempherera ndani? Ndipempherere wanthu amene munakhuzidwa ndi zinthu za ufiti. Kodi zikumveka izi? Munalozedwa, munaloza nzanu, muli nazo mfiti, wana wanu amatambitsidwa, amapanga zonse. Ndi pemphero limene lingalanditsa nawo inuyo makolo wanu. Wena munasiya kupita kumudzi kuopanda makolo wanu, kuopa mfiti. Pemphero lipanga chilichonse kukhala chosaopsa. Kodi mulipo amene mumakayikira abale wanu? Mulipo amene mumakayikira ana wanu kuti amakatamba? Mulipo amene mumakayikira kuti nthenda zimene munatenga ndi zamatchera zochoka ku ufiti? Alipo kodi? Mulipo amene mumakayikira kuti malodza, matsoka, minyama imene mumakumana nayo ndiyo choka ku ufiti? Takwezani dzanja ndipemphere nayo. Tipemphere. Mulungu wakumwamba, inu ndiye wolanditsa wa Israeli. Taonani manja amene akweza kumwamba. Inetu mwana wanu ndikudza mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu. Muja mudanditana ndikunditsimikizira kuchokera mwazi umene munakhesa pa mtanda ndi mikwingwirima yopwetekedwa ni dziko. Dzikoli lidachiritsidwa ndi kulanditsidwa. Simudathera pomwepo, mudatsikira ku ndende za wanthu omangidwa mpaka m'manda, kugudubuza zinthu zokhala pansi pa madzi. Yehova nupemphera chifukwa cha abale awo amene ena mwa iwowa anatcheredwa zinthu zamasenga, Satana. Mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, nyamula katundu wako m'matupi nikupita nawo kutali. Izizi ni nzika za ufumu wa Mulungu. Lero machitachita ako onse amene unayikiza m'matupi mwa anthu amene abwera pa msonkhano, lero tsiku la Sabata akulira machiritso. Dzulo Mulungu mumatikumbutsa kuti mkati mwa Sabata inuyo mumakhala mukugwira ntchito, mukutakataka kuchiritsa. Nawa wanthu opanikizika ndi ufiti amatambiridwa, ena ndalozedwa, ena wana wawo sakhala m'manyumba. Yehova, zizindikiro za wanawo, miyano, chipongwe, kukula mtima, kukayikitsa kumene wana athu akukayikitsa, ni maumboni ogwirika kuti akupanga za ufiti. Lero mwamasule mu dzina la Yesu Khristu, muchose masenga, ufiti ni nyanga zonse zichoke mkati mwawo.
sipokhabwayi zina ndi mfiti za tekinoloji muzilandisenso mupemphera chifukwa cha mwazi ndi thupi la mwana wanu amene adapachikidwa pa mtanda. Munatiwombola ife tonse, mutisambise ni mwaziwo tiyere timasuke ku nthenda mu dzina la mwana wanu. Amen.